Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 604. Aji laga povitro kitab puribole tu Job laga kitab, chapters 6 through 11. Job chapter 6. Hoilebi Job jawab dise aru koise, "Oh, ami laga dukh thik pura ujun kurile, aru ami laga diktar eki logote palla te rakhile, kile koile itya etu samundar laga balu pura bi bhari hobo. Etu nimite ami laga khuta khan khai loise. Kile koile sob pura takat laga der khan ami bhitor te ase. Etu laga bhik ami laga atma ke khai ase. Ishwar laga bhoi khan ami ulta niche ke khara kurise. Jungle katha hala kuribo, jitia tai logote ghas ase? Nahoile guru nijor khabole upor te hala kuribo? Ji mitha nohoi, utu nimok na hoi kene khabo paribo? Nahoile anda laga buka te eku mitha ase? Ji saman khan ami laga atma chubole monjur hua nai, ami laga dukh thakia kha lua nisina ase. Oh, ami ki morom mangi ase paise koile, aru ami ki bisari ase, utu Ishwar ami ki monjur kuribi. Utu bi Ishwar ami pura bia kuribo. Titya tai nijor hat ami pura hatabo aru ami ki khitai dibo. Titya ami olop aram pabo. Hoi, ami nije ki dukh te dan banabo. Tai ki morom lagibo nadibi. Kile koile ami povitro ekjon laga khuta khan lukai kene rakhia nai. Ki ase ami laga takat ase, titya ami bhabona rakhibo? Aru ki ase ami laga khotom, titya ami nijor jibon ke lamba kuribo? Ami laga takat pathor khan laga takat ase, nahoile ami laga mongso pitol laga ase? Ami laga modot ami bhitor te nohoi, aru ami pura dimag alag jaise. Tai jun diktar te ase, tai laga sathi pura morom dikhabo lage. Hoilebi tai sob pura takat laga bhoi charise. Ami laga bhai kokai khan ekta pani dhara nisina dhukka baji kurise, aru pani laga dhara khan nisina tai khan jaise. Ji borof nimite kala hoise, aru ji jaga te borof lukai kene ase. Ki homoi te tai khan gorom hobo, tai khan harabo. Jitia gorom hobo, tai khan ke utu jaga pura ulai kene khai dibo. Tai khan jabole laga rasta khan alag hoise. Tai khan misa misi jaise aru khotom hoise. Dema laga sipoi khan bisarise, Sheba laga bhag khan tai khan nimite rukhise. Tai khan ulta pulta hoise, kile koile tai khan bhabona kurise. Tai khan tate ahise aru sorom lagise. Kile koile itya apuni khan eku bi nohoi. Apuni khan ami ke bichi philai dia saise aru bhoi lagise. Ami koisile, ami osor te anibi, nahoile apuni khan laga saman pura ami ke ekta iman dibi, nahoile dushman pura ami ke bachabi, nahoile takat thakia laga hat pura ami ke bachabi. Ami ke hikabi, aru ami nijor jiva thuri kene thakibo, aru ami ke bujibo dibi, kute ami galti kurise. Kiman joborjosti ase thik khuta khan. Hoilebi apuni khan laga jhagara ke kali kuri ase. Apuni khan dhumki dibole bhabi ase, aru enika laga khuta khan jun diktar te ase, ji hawa nisina ase. Hoi, apuni khan baba nathakia ke diktar de, aru apuni khan ekta jenda khundi apuni khan laga sathi nimite. Etu nimite itya mon phorta hobi, ami ke sabi. Kile koile ami misa koise, koile apuni khan janibo. Wapas hobi, ami prarthana kuri ase apuni khan ke. Etu galti hobo nadibi. Hoi, aru bi wapas hobi. Ami laga hussa khan itu te ase. Ami laga jiva te eku bi galti ase? Ami bia saman khan bujibo napare. Job chapter 7. Prithibi te manu nimite homoi ke thik kuri kene rakhia nohoi. Tai laga din khan ekta hajira kuria din khan nisina nohoi. Jinika ekta nokor mon pura chaya bisare, aro jinika ekta hajira kuria nijor kam laga inam phine sai thake. Enika ami ke misa misi laga mahina khan pabole banaise, aru dukh laga rati khan ami nimite rakhise. Jetia ami ghumai, ami koi thake, ami ketia uthibo aru rati khotom hobo? Aru din laga ujala tok ami ek phene pora dusra phene hilai thake, hili thake. Ami la mongso kera khan pora bon ase aru joma hua moila pora. Ami laga chamra bhangise aru khin lagia hoise. Ami laga din khan kapur laga bichi pora joldi polai ase aru eku bhabona nathaki kene jai ase. Oh, mon di rakhibi, ami laga jibon hawa ase. Ami laga suku eku bi bhal nathikibo. Tai laga suku jun ami ke dikhise aru nathikibo. Apuni laga suku khan ami upor te ase aru ami nai. Jinika badal ke khai lobo aru etu harai jabo, enika tai jun niche kobor te jabo aru ketia bi na uthibo. Tai ketia bi niche ghor te wapas na jabo. Tai laga jaga bi tai ke aru ketia bi mon di nakuribo. Etu nimite ami laga muk ke ami na rukhabo. Ami laga atma laga dukh te ami kotha kobo. Ami laga atma laga bia te ami mon dukh kobo. Ami ekta samundar ase, nahoile ekta bag mas. Tetia apuni ami ke sai thaki ase. Jetia ami kobo, ami laga bisna ami ke aram dibo. Ami laga ghumabo jaga ami laga diktar pora aram dibo. Tetia apuni sapna khan pora ami ke bhoi lagibo de, aru sapna khan pora bhoi hobo de. Tetia ami laga atma sas bon kuribole bisare, aru jibon nahoi kene morabole. Ami etu bhal nalage, ami hodai chinta nathakibo. Ami ke ekla charibi, kile koile ami laga din khan misa misi ase. Ki ase manu? Apuni tai ke dangor kuribo, aru apuni laga mon apuni tai upor te rakhibo, aru apuni tai ke hodai bichor te log kuribo, aru sob homoi tai ke porikha kuribo. Kiman deri apuni ami pora najabo, ami ke ekla bi nacharibo, jiman tok ami nijor dukh nakhabo. Ami pap kurise, ami apuni osor te ki kuribo? Oh, apuni jun manu khan ke rakhe, kile apuni ami ke apuni laga ekta nisan banai kene rakhise? Tetia ami nijor nimite ekta ojon hoise. Aru ki nimite apuni ami laga galti ke map nakure, aru ami laga galti hatai de? Kile koile etia ami balu te ghumabo, aru bichor te apuni ami ke bisaribo, hoile bi ami nathakibo. Job chapter 8, Bildad. Tetia Shuhi jati khan Bildad jawab dise aru koise, kiman deri apuni etu khan kobo, aru kiman deri apuni laga muk laga kotha khan ekta mosto hawa nisina hobo? Ishwar ulta faisla kuribo, nohoile sob pora takat ulta niyom cholabo? Apuni laga bacha khan tai ulta pap kurise koile, aru tai takhan ke takhan laga galti nimite khitaise. Apuni sob homoi te Ishwar ke bisarise koile, aru sob pora takat osor te apuni laga morom mangise. Apuni sapha aru thik ase koile, ji hoile bi etia tai apuni nimite uthibo asile, aru apuni laga thik thakia jaga ke bhal kuribo asile. Apuni laga suru chutu hoile bi, tetia bi piche apuni bishi dangor hobo ase. Kile koile bisaribi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Puila homoi ke aru takhan laga baba khan ke janibole apuni tiyari hobi. Kile koile ami khan ja gali laga ase, aru eku bi najane. Kile koile etu prithibi te ami khan laga din khan ekta chaya ase. Tai khan apuni ke nahikabo aru apuni ke kobo, aru tai khan laga mon pora kotha khan olabo. Moila pani nathakile pani ghas olabo paribo? Pani nathakile chutu ghas olabo paribo? Itu jitia itia bi hara rong te ase aru katia nai, itu dusra pata ghas khan age sukha hobo. Enika ase, tai khan sob laga rasta khan jun Ishwar ke pahuribo, aru misa misi manu laga bhabona khotom hobo. Jun laga bhabona hatai dibo, aru jun laga biswas makura jal nishina hobo. Tai nijor ghor te buhibo, hoile bi etu khara nathakibo. Tai etu ke dhuribo, hoile bi etu rakhibo naparibo. Rukhibo naparibo. Tai suraj osor te hara rong ase, aru tai laga khuri nijor bagan te ulabo. Tai laga bijon khan mati te ki dhuribo, aru pathor khan laga jaga sabo. Tai ke tai laga jaga pura bia kurise koile, tetya etu tai ke najanibo, kobo, "Ami apuni ke dikha nai." Sabi, tai laga rasta te etu khushi ase, aru utu mati pura dusra khan ulabo. Sabi, Ishwar ekta thik manu ke naphelabo. Tai bia kuria khan ke bi modot kuribole nohoi. Jiman tok tai apuni muk te hasibole bhorta nakuribo, aru apuni laga hot khan khushi pura takhan jun khin kure apuni ke sorom pura bhorta hobo, aru bia laga thakia jaga khotom hobo. Job chapter 9. Tetya Job jawab dise aru koise, "Hosa para ami etu jani ase, hoile bi kinika manu Ishwar logote thik hobo paribo? Tai taike bia lagise koile, tai 1000 te ekta jawab taike dibo naparibo. Tai mon te dimag ase aru takat te bishi ase. Kun tai ulta rukhibo parise aru jitise? Jun pahar khan ke hataise aru takhan jana nai. Jun khung hui kene etu khan ke ulta kurise. Jun prithibi ke chitai jaga pura ulai kene hilaise aru etu laga ucha khuri khan bhui pura hilise. Jun koise suraj ke aru etu uthia nai, aru tara khan ke bon kurise. Jun ekla swarg khan ke bichaise aru samundar laga hilia pani khan ke kuchaise. Jun banaise Arcturus, Orion aru Pleiades aru dakshin laga kamra khan. Jun bujibo paria pura bishi dangor saman khan kurise. Hoi, aru ginti nathakia asurit khan. Lo, tai ami kinar pura jai ase, aru ami tai ke dikhia nai. Tai bar bi hui ase, hoile bi ami tai ke bujia nai. Sabi, tai luise, kun tai ke rukhabo paribo? Kun tai ke kobo, "Apuni ki kuri ase?" Ishwar tai laga khung hatai dia nai koile, phutani pura modot kuria khan tai niche chutu hobo. Kiman kumti ami tai ke jawab dibo aru bisaribo, ami laga khuta khan tai ke jawab dibole? Kun ke ami thik hoile bi, tetya bi ami jawab nadibo, hoile bi ami laga ukil osor te ami morom mangibo. Ami matise koile aru tai ami ke jawab dise, tetya bi ami biswas nokoribo, tai ami laga khuta hunise. Kile koile tai ami ke ekta hawa pani pura bhangaise, aru ami laga jokhom khan bishi gurise, matlab nathaki kene. Tai ami ke ami laga saas lobole nadibo, hoile bi ami ke diktar pura bhorta gurise. Ami takat laga khuta koise koile, lo, tai laga takat ase, aru faisla laga hoile, kun ami nimite khuta kobole ekta homoi rakhibo? Ami nije ke thik koise koile bi, ami laga nijor muk ami laga galti kobo. Ami koise koile ami thik ase, etu bi ami ke galti bujabo. Ami thik hoile bi, tetya bi ami laga atma ke ami najanibo. Ami laga jibon ke ami sorom dibo. Etu ekta saman ase, etu nimite ami etu koise, tai thik aru bia ke khotom kure. Diktar dia achanak moraise koile, tai hosa te thakia laga faisla ke hasibo. Etu prithibi bia laga hat te ase. Tai etu laga ukil khan laga muk khan bon kurise nohoile kote aru tai kon ase? Etia ami laga din khan ekta khopor pukhia manu pura jolti ase. Etu khan polai ase, tai khan ekku bhal nadikhe. Tai khan jolti ja pani jahaz khan nisina par hoise. Jhil chiria nisina jon jolti khabole jai ase. Ami koise koile ami laga diktar ke ami pahoribo, ami laga dukh ami charibo. Aru nije ke aram dibo, ami laga sob dukh khan ke ami bhui lagi ase. Ami jani ase apuni ami ke hosa te thakia koi kene nathuribo. Ami bia hoile, tine hoile kile ami misa misi kam kuri ase? Ami nijor hat borof pani di dhulaise koile, aru ami laga hat khan bishi sapha banabo. Titia bi apuni ami ke moila chanda de ghusabo, aru ami laga nijor kapur khan ami ke khin lagibo. Kile koile tai manu nohoi, ami nisina. Titia ami tai ke jawab dibo, aru ami ke faisla nimite eke logote ahibo. Ami khan majo te tate kun bi nai, jun ami khan duijon opor te tai laga hat rakhibo. Tai ke ami pora tai laga lathi hatabo dibi, aru tai laga bhui ami ke bhui lagibo nadibi. Titia ami kotha kobo aru tai ke bhui nakoribo, hoile bi ami logote enika nohoi. Job chapter 10. Ami laga atma, ami laga jibon pura alsi hoise. Ami charibo ami laga diktar ami opor te. Ami laga atma laga diktar pora ami kotha kobo. Ami Ishwar ke kobo, ami ke galti nokoribi. Ami ke dikhabi, ki pora apuni ami logote khushi hobo. Apuni niche kuri kene rakhibole apuni bhal lage. Apuni laga hat khan laga kam ke apuni sorom dia bhal lage. Aru bia laga kotha opor te ujala kuria. Apuni logote mongso laga suku khan ase, nohoile apuni manu dikhia nisina dikhe? Apuni laga din khan manu laga din khan nisina ase. Apuni laga sal khan manu laga din khan nisina ase. Titia apuni ami laga galti te, galti ke huti ase, aru ami laga pap ke bisari ase. Apuni jani ase ami bia nohoi, aru kun bi apuni hat pora bachabo naparibo. Apuni laga hat khan ami ke banaise, aru ami ke sob phine pora tiyari kurise. Titia bi apuni ami ke bia kuri ase. Mon te rakhibi, ami prarthana kuri ase apuni ke, apuni ami ke mati nisina banaise, aru apuni ami ke aru bi mati te anibo. Apuni ami ke dot nisina phelai dia nohoi, aru ami ke banir nisina musia nohoi. Apuni ami ke chamra aru mongso pora bon kurise, aru hardi khan aru norom mongso pora bera dise. Apuni ami ke jinda thakibole morom kurise, aru apuni pora lok kuria ami laga atma ke thakibo dise. Aru etu khan apuni nijor mon te lukaise, ami jani ase etu apuni logote ase. Ami pap kurise koile, titia apuni ami ke sai thake, aru apuni ami laga galti pora ami ke ulai dibo. Ami bia ase koile, bhui ase ami laga. Aru ami thik ase koile, titia bi ami nijor matha opor te nauthabo. Ami thik bhabona kuribo naparia hoise. Etu nimite apuni ami laga diktar ke sabi. Kile koile etu bishi hui ase. Apuni ekta khara bag janwar nisina ami ke khitai ase. Aru apuni aru bi niche ke ami opor te bishi bhal dikhai. Apuni notun kuri kene ami ulta janai dia ke rakhi ase. Aru apuni laga khin ami opor te bishi kuri ase. Buduli khan aru lorai ami ulta ase. Ki nimite dini hoile apuni ami ke pet pura ulai kene anise? Oh, titia ami laga atma ami charibo asile, aru eku suku ami ke dikhibo na thakia nai. Ami enika hobo lagise, jinika ami nai. Ami ke pet pura bukhi kene kopor te lui jabo lagise. Ami laga din khan komti nohoi. Khotom kuribi dini hoile, aru ami ke ekla charibi, titia ami olop aram lobo. Ami jabo age jun jaga pura ami wapas nahibo. Matlab, andhar laga jaga te aru moria laga chaya te. Andhar laga ekta jaga, jinika niche pura andhar, aru moria laga chaya. Eku niyom nathaki kene aru jun jaga te ujala andhar nisina ase. Job chapter 11. Zophar. Titia Naamat jati Zophar jawab dise aru koise, "Bishi kotha khan laga jawab dibo nalage, aru bishi kotha thake ekta manu thik hobo? Apuni laga misa khan manu khan ke chup thakibo dibo, aru apuni jitia jukabo manu apuni ke sorom nadibo. Kile koile apuni koise, ami laga niyom pobitro ase, aru ami apuni suku khan te sapha ase. O Ishwar khuda koile, aru apuni ulta tai laga hat hot khan khulibo. Aru tai apuni ke dimag laga matlab khan dikhaile, tate itu khan ke ase, itu pura dui bar bisi ase. Itu nimite janibi, Ishwar, apuni ke apuni laga galti nimite ki lagi ase, itu pura kumti dise. Apuni Ishwar ke bisari kena pabo paribo? Apuni sob pura takat ke thik pura bisaribo paribo? Itu swarg nisina ucha ase. Apuni ki kuribo paribo? Norok pura niche ase. Apuni janibo paribo? Itu laga nap prithibi pura lamba ase aru samundar pura chaura ase. Tai hataise koile aru bon kurile, nahoile eke logote joma kurile, titia kun tai ke rokhabo paribo? Kile koile tai misa misi manu khan ke jani ase. Tai bia kuria khan ke bi sai ase. Itu pura tai bhabona nokuribo. Kile koile misa misi manu khan dimag thake hobo pare. Manu jungle gatha laga bacha nisina jonom hoile bi. Apuni nijor mon ke tiyari kurise koile aru nijor hat khan tai phini ulaise koile, nijor mon te galti thakise koile, itu ke dur te rakhibi. Aru apuni laga triple ghor khan te eku bi bia thakibo nadibi. Titia apuni nijor muk thaki nathaki kena upor te uthabo. Hoi, apuni nahilia hobo aru bhoi nakuribo. Kile koile apuni nijor dukh pahoribo aru itu ke pani khan nisina mon te kuribi ji bar hoise. Aru nijor umor din laga atha pura bi sapha hobo. Apuni ujala hoi kena thakibo, apuni phujor nisina hobo. Aru apuni thik pura thakibo, kile koile tate bhabona ase. Hoi, apuni ke gol kuri kena apuni gundibo, aru apuni bhal pura apuni laga aram lobo. Apuni ghumabo bi jabo, aru kun bi apuni ke bhoi nadikhabo. Hoi, manu khan apuni osor te khuta milabo. Hoile bi bia laga suku khan haribo. Aru taikhan pulabo naparibo, aru taikhan laga bhabona hobo, jinika atma chari dibo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru povitro atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.